saya Putri Putri Gunawan. Dan saya Meli Khairani. Dan saya Safira Putri Novianti. Dan saya Zara Najwa Saraha. Kami akan mempresentasikan video pantomim. Selamat menyaksikan. Safira Putri Novianti. Dan